ʻAmeni. naʻe ʻi ai mei he kamataʻanga. ʻOku ou tohi kiate kimoutolu talavou, koeʻuhi kuo mou ikuna ʻa e fili. Te u tohi kiate kimoutolu tamaiki, koeʻuhi kuo mou ʻilo moʻoni ʻa e Tamai. Te u tohi kiate kimoutolu mātuʻa, koeʻuhi kuo mou ʻilo moʻoni ʻa ʻEne ʻAfio naʻe ʻi ai mei he kamataʻanga. Te u tohi kiate kimoutolu talavou, koeʻuhi kuo mou kaukaua, pea ʻoku nofo maʻu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kimoutolu, pea kuo mou ikuna ʻa e fili. ʻOua te mou ʻofa ki māmani, ʻumaʻā e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he māmani. Ka ʻofa ʻe ha taha ki māmani, ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e ʻofa ki he Tamai. He ko e meʻa kātoa ʻoku ʻi māmani, ʻa e holi ʻo e kakano, mo e holi ʻo e mata, mo e ʻafungi ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai mei he Tamai ia, ka ʻoku mei māmani. Pea ʻoku fakaʻaʻau ke mole ʻa māmani mo ʻene holi ʻaʻana. Ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne nofo maʻu ʻo taʻengata. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaulaki, Saame 95. Tali. Tuku e langi mo māmani, ʻenau hākai langi tau ke fiefia. Foaki ki he ʻEiki, ʻa e fāmili ʻo ʻeku kakai. Foaki ki he ʻEiki, ʻa e lāngilangi mo e mafai. Foaki ki he ʻEiki, ʻa e ngeia ʻo hono huafa. ʻOmi ʻa e feilaulau, pea hū atu ki hono maʻangaʻi. Tauhi ki he ʻEiki ʻi hono temipale. ʻA māmani kātoa, mou ngatu he ʻao ʻo e ʻEiki. Mou tala ki he ngaahi puleʻanga, ko e ʻEiki ʻa e Tuʻi. Ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa māmani ke tuʻu kaukaua, ko ʻene fakamaau ki he kakai ke faitotonu. Fakateu ʻo e ongoongolelei. Kuo mafoa mai ha ʻaho māʻoniʻoni kiate kitautolu. ʻA e ngaahi puleʻanga, mou ʻomi ʻo ʻatolāsio ki he ʻEiki. Kuo huhulu mai ha maama lahi ki māmani. Luke ko hono ua ʻo e vahe. Naʻe nofo he temipale ko ha palōfita fefine ko ʻAna. Ko e ʻofefine ia ʻo Fanueli, ko e motuʻa mei he haʻa ʻa ʻAseli. Ko e fineʻeiki taʻu lahi ʻa ʻAna, naʻe mali ʻo kei finemui. He naʻe hili pē ha taʻu ʻe fitu mei ai, kuo mālō hono husepāniti. Ko hono taʻu 83 eni. Pea ko e ʻaho mo e pō, mo ʻene nofo ai pē ki he ʻOtua he temipale, ʻo lotu mo ʻaukai. Naʻe tuʻu mai ʻa ʻAna ʻo fai ʻene fakamālō ki he ʻOtua. Pea ne talanoa ange ʻa e tamasiʻi ʻa Sēsū ki he kakai kotoa naʻa nau nofo ʻo fakaʻamu ki hono fakatauʻatāinaʻi ʻo Selusalema. Pea hili hono fakahoko ʻe Siosefa mo Malia ʻa e ngaahi ouau ʻoku fekau he lao, pea na foki leva ki hona ʻapi ʻi Nāsaleti, he vahefonua Kāleli. Pea faifai ʻo fuʻu lahi ʻa Sēsū, pea ko e tamasiʻi kaukaua ia mo fakapotopoto, pea ʻilonga ʻaupito ʻa e kau ʻa e ʻOtua mo ia. Ko e ongoongolelei ia ʻa e ʻEiki. Ko e fefine naʻe mei Switzerland, naʻe nofo ai ʻi ʻAmelika. Kau eni ke nautolu ʻoku taukei ʻi malaʻe ko e psychology. Tokotaha eni naʻa ne faʻu ʻa e ngaahi toki lahi taha mo toe fekumi lahi ange ʻi ha toe taha ʻi he hisitōlia. Naʻe toki mālōlō pē ʻi he 2004. Fefine ko eni ko Elisabeth Kübler-Ross. Ko ʻene manako ʻi he ʻinitaneti ko e taimi pē ke ʻosi ʻova ia he 10 tupu ʻa ʻene ngaahi tohi. Pea ʻoku ngāue pē ʻi he taimi ni ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe, ko e faitoʻo, ka ko ʻene ngaahi tohi ʻiloa, ko ʻene fekumi ki he mate. Pea mo e tauʻaki mate. ʻO ne aʻu ʻo fakaʻekeʻeke ʻa e faʻahinga naʻe ʻosi mate fakafaitoʻo, medically pronounced dead. Pea nau toe resuscitate. Or somehow, naʻa nau toe aʻu pē toe moʻui he taimi ni. Kātoa, ko ʻene ngaahi fakatotolo, ʻe mālie ʻaupito. Ka ko e taha ʻo ʻene ngaahi fakamaʻopoʻopo, ko ʻene pehē, ʻoku fakanonganonga kiate kitaua ʻoku ofi taha ki he tokotaha mate, ʻa e fakafōtunga pea mo e natula ʻo ʻene hiki. The manner of a person's passing can be a source of strength and comfort. Ka ne toe tānaki pē ki ai, pea ko e pē mo e kiʻi tuʻa melie, ʻa e ʻamanaki lelei ʻoku fakavaʻe ʻi heʻetau ʻilo ʻa e tātaaʻi e moʻui ʻo ha tokotaha, ʻa e fakafōtunga ʻo ʻene moʻui. ʻOku ou tui ko e pule ia kiate kitautolu, ʻa e Seluini. ʻO e taʻu ʻe 12 ʻa e fekumi pea mo e mahaki ko eni ʻa e kanisā. Toe pē ʻaho ʻe ua, ʻe mahino lelei ke toe fuʻu lava lea. Naʻe kei fai polokalama pē ʻa Pātele ʻi heʻemau project ʻoku ui ko e volunteering mo e mentoring project ʻoku base ʻi Mepuai. Kei mei hono tokotoʻanga pē ʻi falemahaki. Naʻa ne kei fai polokalama. Toʻo mai pē ʻa e kiʻi misi ko eni, hangē pē ko e fakamaʻopoʻopo ko eni, fefine ko eni Elisabeth Kübler-Ross. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku ʻata mai pē ai, ʻoku ʻi ai e tuʻa melie. Koeʻuhi pē, ko e nofo maʻu pē ʻa Pātele ʻi he moto, ʻa e taumuʻa ʻo e taha e kau filosofia ʻiloa ʻi māmani, taha mei Falanisē, ko e tokotaha ko eni, René Descartes. Ko e fuofua, ne fuofua tohi ko ē naʻe pehē ko e Principles of Philosophy. Ko e ʻuluaki naʻe pehē faka-Falanisē. Je pense, donc je suis. I think, therefore I am. ʻOku ou fakakaukau, pea ko au kātoa ia. ʻA ia, hanga ʻe René, ʻe he palōfesa ko eni ʻo ʻomai ʻa e hīmisi, ko ʻene fakakaukau ko e kātokato ia ʻo ʻene moʻui, pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻoku driven ʻaki ʻa ʻene fakakaukau. ʻOku toʻo mai pē ʻa e kiʻi hīmisi ko eni, ko e taha eni e kiʻi hīmisi fakafuofua faka-Pātele. Ko kimautolu ko eni kau Taʻamani. Ko e fai kimautolu, ʻa e fai ʻa e kalasi ʻi he seminālio. Ke pē ko e fānau ʻakapulu, ʻa e kalasi Mānisi. Ko e tangata naʻe mate ai. Ua mo Laitā naʻe mai ko e Fisi. Ko e hāʻele mai ko ē ʻa e ʻaʻahi mai Tuʻi Tapu, Soane Paula Ua ki Fisi. Pea ko e taimi naʻe tīkoni ai ʻa Pātele. Pea ko e foʻi laitā, ʻoku ʻi he lotolotonga e ouau e misa, ka ʻi he background, tuʻu ai ʻa Pātele, ʻoku kei tīkoni. Ko e kiʻi meʻa maʻu ai pē fai nautolu, ʻoku siʻi mau faingamālie pē ke the look on his face was deadly. No mark around, no, very serious. Ko e sio ai ko e taha. Ko e sio pē ko e fatongia ko eni, ʻoku pau pē ke lelei taha. He was very passionate about whatever he does. Ko e tokotaha. Ke au ia kapau te tau fakaofiofia atu. Hangē ko e principles of philosophy ʻa René Descartes. Ke tau lava ke tau pehē ki he sipuni. I serve, therefore I am. I love, therefore I am. ʻI he anga pē ʻo e lua ʻo e moʻui, ʻa e tokotaha ko eni. Ka naʻe lahi pē taimi naʻe faʻa mui pē ʻa e tōʻonga, ʻo vata maʻu pē ʻa e tōʻonga ʻi mali ʻa e fakafōtunga ʻo e fai fatongia. Ka ʻi he hala pē ʻemau ʻi kōmiti ʻa foʻou, mau lele, tau mau Fuaʻamotu ʻi he airport ʻo Tali. Kātoa e fuʻu broadcast, live broadcast today, it was all on Lord Maʻafu. Only once. Kuo taha pē fanongo ki he meʻa ʻe lau naʻe pehē. Pea ko e pātele ʻoku ʻomai he vaka. That was it. Only one time it was happened. Ka mau fononga mai pē, sio pē ki he, ka ko e, siʻi muimui atu pē fānau ʻa Malia ʻi mui, ʻi he langilangi ʻo e mafi ʻo e puleʻanga. ʻOku ou manatu ki he 1993, ko e meʻa fai ko eni ʻo Mother Teresa, pea mo Lady Diana. Lady Diana naʻe mahino pē mo e kakai naʻe ngofua ko ʻene pule naʻa nau meʻa lele on the street. ʻE mahino pē convoy, ko e ngaahi meʻa lele pē mahino. Ko Mother Teresa, naʻe hū e heke pea mo e tapu fanga e fakatapu. ʻO kau he lue, fanga kiʻi meʻa lele. ʻOku hila ki mui he tau fononga ko eni ʻa Pātele, mālō e meʻa lele ka ngali ki ʻasi ko ua ki muʻa. Fanga kiʻi meʻa lele. Kiʻi misi fakaʻofoʻofa eni siʻi muimui mai ʻaʻana, ke ne tama. Mo e pē ko e kiʻi fakahua ki he Palateu, ʻi he kosipeli ko eni ʻa ko eni. Siʻi tali pē ʻaʻana, fakaʻamu pē ke u sio mai pē ki he fofonga ʻo e tokotaha, ʻoku mafu ʻene moʻui. pē ki he fineʻeiki ʻo fakatalanoa, ʻoku ʻilo pē ko e toloi ko ē e vaka, ʻalu ki he uesia, ʻi kamata ke, ʻi haʻu ʻi te ita, ua ʻo Makeleta ke vale ha tafu ʻi te. Ko e taʻataʻa e kau vaivai, ko e meʻa ʻoku toka ʻi honau loto, ke fai mo hoko, ʻoua pē fakatatali. ʻOku ʻi ai e toe ako pē pātele ngata ke toe tānaki pē e ngaahi toe ʻo e ʻaho ko eni, ka ko e ngaahi taʻu ē. Ke te ako e ngaahi tāpuaki fakapulipuli ē, ʻomai e pātele maʻatautolu. ʻI lalo he talanoa, talanoa fakaʻosi. Ko e taha ʻo e kau faʻu hiva ʻiloa orchestra mei ʻĪtali, Giacomo Puccini. Naʻa ne faʻu e orchestra ko eni, Turandot, ʻo peisi ʻi he ʻofa ʻa e pilinisi ki ha pilinisesi. Meʻapango, naʻe ʻosi maʻu e tokotaha ni he kanisā. Naʻe fetakai pē mo faʻu pē, motu ko e ngaahi masterpiece ko eni, ko e tuʻa ne lau ʻaho, ʻalu atu ʻo lau uike, māhina, lau taʻu. Feinga pē tuʻa taha ni. Naʻe ʻilo pē hono kaungā composers, ʻa e siʻi faingataʻa ko eni tuʻa taha ni. Ka naʻa ne tui atu e feinga. Meʻapango naʻe mālōlō toe foki e konga fakaʻosi. Naʻe toki ngāue pē hono kaungā faʻu hiva ʻo na fakaʻosi. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe tā ai ʻi he opera. Naʻa ku pehē, ko e opera ni ʻoku makehe ʻaupito. ʻA ia ko e masterpiece, ka masterpiece, masterpiece, ē. Ko e fakaʻofoʻofa taha. Tā ko ē ʻo aʻu ki he konga ko ē, ngata ai siʻi faʻu ko ē ʻa Puccini. Pea tafoki mai leva e tokotaha tā ki he audience. This is where he ended his life. Now, this is where we begin. Ko e meʻa naʻe siʻi ngata ai ʻene moʻui, ko ʻetau kamata. Ko e hoko atu leva ʻa e tā fakaʻosi ko e konga. There must be applause, standing ovation. Naʻa ku ʻoku makehe, ʻa e laumālie ia ko e hiva. ʻOku ou tui pē ko e fakaʻofoʻofa taha pē ia ʻa siʻi ngāue ʻa e pātele. Ko ʻene ngata ai. Ko tautolu ko ʻetau kamata. Hoko ia ko e masterpiece ʻo e moʻui. Hiva ʻi he ngaahi hiva. Ako ʻi he meʻa naʻa ne ako. Fai ʻi he meʻa naʻa ne fai ako. Kātoa. Ka ʻoku ou tui ʻe kei ongona pē ʻa e hingoa ko eni, ʻi tautolu ʻa e ko eni. Fakatauange pē, Misa ko eni, Misa, fakafetaʻi pē, siʻi lava mai pātele, siʻi lava mai ʻinaki. ʻOku ʻilo pē ko e siʻi loto ʻo e faʻē, ʻe tau mai fiefia. Neongo pē ʻoku fai mahaki pē, ʻo hangē pē ko e siʻi ʻapi ʻi he taimi. Ko e moʻui ko e ʻa e Misa, ʻoku fekina pē ʻa tautolu kātoa, ke kai ʻa e pātele, ʻoku moʻui pē ʻo tau maʻu e fiemālie, hangē pē ko e tangataʻi fale ko ē ʻa e fefine ko ē Elizabeth Kübler Ross. ʻI ai ha meʻa ʻe fakamonga kiate kitautolu. Sio ki he fōtunga, ʻi he fakaʻosinga ʻo e moʻui. Fakatau atu, ʻe malava ʻe he Siasi ʻo tuku atu ki he ʻOtua ha tauhi ʻoku taau, pea mo faitōnunga ki hono ʻomai ki he ʻOtua ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai ʻo e lotu. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole. Fakatau atu, ko kinautolu kuo ui ki he ngaahi fatongia ʻa e Siasi, ke tauhi ki he ʻOtua ʻaki honau loto kotoa, pea mo ʻEiki ē, tali muʻa ʻeku lotu ē. Fakatauange, ko e kāinga pekia, ke nau kau fakataha mo e kau māʻoniʻoni, pea mo e kau ʻāngelo, ʻi he litūsia fakahēvani. ʻEiki ē, tali muʻa ʻeku lotu ē. Pehē ki homau Tuʻi Tapu fakakiko, kae ʻumaʻā homau ʻIpikopō ko Kātinale Mafi, mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki ē, kiʻi ʻafioʻi ange muʻa ho tamaioʻeiki ko eni ko Filipe Seluini ʻAkauʻola, ʻa ia kuo ke ufi ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe ʻikai mamahi mo ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki ē, ke ke fekauʻaki mo homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo ʻamanaki toetuʻu. Kae ʻumaʻā e kāinga pekia, pea koeʻuhi ke nau mātā e ʻuhinga ʻo ho folofola. Fekauʻaki mai muʻa kiate kimautolu hoʻo kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata fakataha mo Malia ko e Faʻē Tāpuaki ʻa e ʻOtua, ko e kau ʻaposetolo monūʻia kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fakapenau, ʻo hōifua ʻa e ʻAfiona ʻi langi. ʻO nau fakaviviki ai koe, ko hoʻo kolōlia ki hoʻo ʻAfio tuʻunga ʻi ho ʻAlo, ko Sēsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sēsū Kalaisi, ko homau ʻAfio, pea tuʻunga ʻiate ia, ko e tētē ʻo e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakafulifuliʻi ʻo taʻengata ki he taʻengata. Ko eni ʻa Sēsū ko e Lami feilaulau ʻa e ʻOtua, fua ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoangaʻofa ʻo e ʻOtua. New Year's Eve Mass tomorrow evening at 8 o'clock here in Pacific. Mahalo atu mo e fefine, been a long day, pea mahalo atu mo e tuna, mahalo pē, mahalo pē lau mai e Faʻē-tapu. Tau ʻi ai pē, fakalongolongo pē ka tau ʻi ai pē, tau ʻi ai pē, tau ʻi ai pē. Fakamolemole atu e fefine, fakamolemole atu e tau foʻou, taimi ʻe, ʻe fai ʻo pātele, ʻosi pē e quarantine, sio pē ki he Mōnite, fakahoko e sa, tau ai e pātele, fuoloa e siʻi tofa pātele, fai pātele, fiefia pē ke tau ʻalu mai. ʻO, toe tā fakahoko pē letiō, fakaongo ʻeni, pea ke mau tō, ʻa,